Second hand gift. Phunugwi tei ano. Bazar thang phaikha. Chocolate chagana, chocolate. Ma, fridge o dai gana, ode kaisa sa jagana. Bwsa apple mananta. Do ang asa apple chamani, apple bai kheno pura pung sara pung, pung sara pung thang. Ko thaisram khangmani jaga. Ko yang chiting ta. Amo thaisram apple mang bangna. Single sai. Chwng tini khangmani se apple mang. Kolo sa apple mang, ha, nang apple rok kursa tinta poito sa. Sa phaini si guys. Sutik. Gayang pasal. Norok bo sari kaham wngbai tongbai khe ta. Chwng ang omo nighty gwnwi solai solai khe paitwi mando. Chwng eko ama oini halaimani muya chini aboni wajarni phwrana hwnwi tei ang khe tini markhe sadung tongkha bwla kom hai wngphai kha ta. Omo emne oro phwnai ni dui tino phwran mansi ang oro watwi wa hwnwi oro se rwkha ta. Satung hwnkhe dotino rano. Amo thaisram apple mang bangna. Single sai. Chwng tini khangmani se apple mang. Kolo sa apple mang, ha, nang apple rok kursa tinta poito sa. Sab sab gunda nayo. Boya. Thasok. Chini kisin bagwi mixing yang tongkha ta. Ma, mara khabo kala swngo swngo sama thasok ta. Ke pek kede. Pek ke koro pek thong ma thong. Ma, aphuru le, twi tor ma tong su. Te ba thul tong mani ke. Tangai. Ui, te ngan. Thu thu. Thu ya. Sirem, bag thaisa, omrok mangni khali twi phaio. Bo kwnwi bising sam naithok kisa comment khai sai do. Yang khe bai bwsa, bo bwsai tongo. Dabai khai ang som sim so. Tamo. Subas nanai tong sari po yang sin da sibom som. Omon khe dabayar. Para nung manta. Bo sama sinai di para sini sai alak sini hingga omo hai. Bini hingga omo hai. Moso guri. Bwsa apple mananta. Do ang asa apple chamani, apple bai kheno pura pung sara pung, pung sara pung thang. Tei bwsa thuk pung nalai mani. Naisidi guys, borok. Borok songo, ko thaisram khangmani jaga. Ko yang chiting ta. Nasi bwtwi. Ko chiba se kisa sa mano. Tabuk khorok tlap. LAYS, last. Oi, sabai de hi. Sade. Oi, rakata. Chips apa di? Arak sira bar ke bandai. Yang gai koi jon nai. Ekjon, duijon, tinjon, charijon, pachjon, amo khe soijon. Chwng khe besti bo bai kene. Manwi khwnai ko. Ma. Bwthai chwng chai khwnai po. Bohor musung ya bo. Borok chabai kha ano kolong. Khali. Bini bagwi bo yang som di pawo. No, so khong le. Moso yong mani. Hai tini thita moso. Kutul ken tagri phiri video khai. Ma, ani mo tang sa bebe khasla. Mi mana kong la. Ma, le sa sa bla hi. Lucha sa kho. Tudi yang ang phunukna tongno. Kasi de. Video khu guys. Bini banta. Besto. Kisa sa ruk ma. Ma, packet o se omswk mano. Omswk ya tei kisa bungsa. Borok ni sa hwnkhe dekoto bai. Ani pura dara bwsa bai Free Fire thwngnai hinse suti rakha nogo. Tei masa nogo sogwi tongwi kha Free Fire thwngnai hinwi. Ku. Aste aste phai yang twi saka tei. Aphuru taisa phunukgwn. Ba. Nukha, phari yang nai phidi. Dui la nukha na. Abo khe bwsai, bwsai. Wa, hai di pha. Bwsai bihima murukho. Bwsara bai bai hne. Mo hai le nukya khang dui ta rok na hari ko. Oro chikon sa kaisa. Bwsara bai mana hine nai phaio bwsai. Tao se bini bwsai tei bo kaike. Gana ni. Ha, le tin si nugo bwsai rok gwnang hwnwi. Ang bo kaisa mung se nuk bwle agi. Ma, nini khe? Nini khe? Ar ni khe moon. Hai sing thang mani su. Ta hai kha sa. Real wngya ta nini abo. Hi sakha tamjani. Philjagwi thwini wayang rogo. Asa bi tamo mosol do bo philjagan do. Hakhe chalokma rogo yang ai sidi. 32 ta bua phunuk gri siding kha. Mwkhra hai khe. Yang ai sikari mwkhra hai khe mwnwi do. Hi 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 ne. Wngkha. Buino chakna hinda phaiba. Yang khe naithok. Chocolate chagana, chocolate. Ma, fridge o dai rwgana ordek kaisa chai chagana. Borok samani fridge o dai rwnai. Ang kaisa sanai current thangjakni bagwi omo hai wngtongkha fridge. Tai khe chini oro ni lebu aswk khe toro munjak pura. Komla hai wngtong. Tei kotor kotor tongo khakchangya ta. Kolom kha. Bini manta gift, second hand gift. Phunuk, phunugwi tei ano. Bazar thang phaikhe swkang khokha. Sikal sok paikha pu, hangkha bazar thang tamo phai sokal sok paikha pu. Hingke sekal noksa sok paikha hingke phunuk sino baba guys. Sekal yang. Twi hikya bini bagwi. Ba soitang nang khna bo. Buini second hand ju bazar thokya. Khumsak jora ta. Notun bazar jora. Jora timo kaham bo khe bachakha. Tini hingke marik rok maktham thangsinai mangnai. Thanglai khe borok kha. Yang jemi bo bini malik ni usung usung thang. Borok saka thang tola thang phunai. Tini no first time nai nai ang. Amtwi khe saka thang tola thang ang waisa phano khe naijak saka thang tola thang hinwi. Gari bari ni gari rok se naikho ta buini. Yang nokni gari hinkhe to naijakya. Okay babu, hinwi thanglaikha amorok. Hello guys, to new vlog tabuk kai tok. Hingke ang se basini vlog tini khe phaima tongsio, nok kwrwi phone kwlwng thang nogo. Phone kwlai, phone kwlwng thang ta do bo. Onek kwlwng thang no tongni hinwi. Ama bo nogo kwrwi thaisam samani. Ama bo nogo kwrwi hinkhe ta hinkhe phaibaikha. Ama phaikha bachwi song tok phone phaio ko doko tok bai kwnwi thanglaimani biyang jani. Hinkhe thaisingo rai thang kwrwi dang nang no phunukmani. Dako tok khe phaikha bachwi khe sok paiya kho bo kai. Hinkhe bo khe sok paiya kho hinkhe bo sok paiya kho bagwi bono khe phunukmaya bo sok paikha hinkhe phunukmaya. Yang sini yang solok kwbangma sorok sorok. Yang hingke tako jora thango. Yang hingke gola khe thango yang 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 gola khe thango. Hwnkhe ang bagwi norok bai kisa tini vlog o nukjaknai hinwi no ma phaikha ang bo. Breno bwsai bwsa o borok rok nukjak di waisa waisa hinwi nukjak di hinwi ma nukjaknai o tini khe. Breno kha bo hamya watwi bo wajak current bo phai hinwi se watwi kwlai tongkho. Current bo phai hinwi se ang oro ma tongo guys hinkhe current haya kho matlab current se sok paiya kho hwnkhe tamo khaina ba oro aswk ma tongkha ta. Bye bye guys hinkhe tabuk hwnkhe sari wngkha sari wngmani sle kumui kumui. Sa phainai se guys. Suti kha sini roni sir. Jemiti, jemiti. Ma, ma kiri thangkha. James kharok ma kiri thangkha. Guys, sari kam jotono no. Kayang guys, pasal. Norok bo sari kaham wngbai tongbai khe ta. Chwng ang omo nighty gwnwi solai sala khe paitwi mando. Mane solai sala bolte omo khe square shape ta. Omo hwnkhe gol gola. Circle da hwnai bono. Hwnkhe das hwnkhe ai paitwi mani ang bono kaisa bagwi rwkha ta bini thani. Bo ani sati rw ta ang bati horwi tongma se. Hai nighty painai nang kwrwng tongo hwn sati rw hwnkhe ang twi tugui di hwnkhe pai rwnai ai rinai nighty bagwi hwnma se loge loge khasi kisi hor di borok twi tugui nai nai pi. Sem sem kha ta. Aphuru ang muiya to kolok hwnwi paimani ya do. Ani tara phurani dara naidi hwnma se. Bob nani naidi hwnma se hani blue colour rok hani kwkhwrang rok. Jispa nari hin sai tongkha. Bo bebak sem bwla hani kuphur ma hwnse. Abo tola hwnkhe naithe naithe hwnkhe ang. Ai dori tong hwnkhe bai komo koro kuchi gana ta. Kaisa se na. Twi tang khe tang chikon tin ban tang kaisa se paima se. Bondok thwngwi tong phaikha. Mane jeske ba bondok thugo abo. Bon banta hinwi paijak kha ta bo. Mwtai rok khe bon banta hinwi pairwma kwlai kha ta ano. Dak ban rang ma rwmani. Rang rwya khe tok phan bagwi ma rwmani. Tok khali hinti male khina ano 200 khe phano soiti ya nighty khele tabo ani 150 nai pai kha. Kisa nwng bo ang le nono ador khaio hwnkhe ano kisa kom khe rwsi ta. Buino hwnkhe 250 khe ano hwnkhe 200 khe rwsi ta. Hwnkhe ang no nono birthday o haino hai ta 100 taka twi rwwano gift. Uansuk nai khe tini nogo thangwi horo thupru. A chikon, a chikon tok tor phugo banta. Chikon tok tok phalai na ano. Bye bye. Khe chwla yo hani kar ta khalse. Bye bye. Dara Suriya bini vlog naithok kha khe kisa comment rok khaidi. Bwrwi rok naithok bo.